NDUNGI MUSYI wa NZOMOI KUMA KAKUYUNI ila MWITIKA SOMBE NIWEKAILA ATONGOI na ANDU mango ya ULAU UMATETHEESYA na ILOVIA NIKANA KUTANGIIA MWANA wo ula UKWAMITE VANDU va MYAI 5 SIVITALINI MUNENE wa KENYATTA ITINA wa KUKWATA MBANGA THUKU ya LELU VALA mekwendekana mbe wa silingi milioni 1 NIKANA kunewa MWANA wo Onesmus Chalo na ingewa. MUSYI wa NZOMOI KUMA KAKUYUNI ila MWITIKA SOMBE ni kiti cha umeloni wasio NIWEKAILA ANDU mango ya ULAU na ATONGOI UMATETHEESYA na ILOVIA KUTANGIIA MWANA wolo UKWAMITE SIVITALINI MUNENE wa KENYATTA VANDU va MYAI 5 kumavutiwa KUMA na mbelu ya silingi mbe wa milioni 1 ile kuendekana sipitalini usu ITINA wa KUKWATA MBANGA NZOKU ya LELU kuyana na sima mwana kiume wetakana mwana wo akwata mbanga tawendekana mbe wa silingi milioni ile nikenda kukwata uiti vala mathoisye mali yo sivo indo nikenda kutethesya mwana wo kukwata uiti womeye kana wakwatia accident na komete KENYATTA akwatie muthenya wa matuku 16 mwezi wa kana ni wakwatia accident endete Rwanda ni wakwatia accident na ila wakwatia accident atoi womeye ni watoi hospitali moro no moro no anengiwe first date na KUMA bu ila anengiwe first date no ethenda na kwata witi museo na atwa wa kijabe ila mabikie kijabe nondo ene inae ni mmetiswe mbeza ngilima aneli na 500 ni kana manzi witi na kewethia mwana ke nake no ambe ya kulitani na KUMA bu ni methiye ila magwikala bu na maina mbeza mwana kozuo kana pita munyeu no kupikio thelela bu na ni maneni na matekitali na mamarifaya KENYATTA na mabika KENYATTA ni mogie moka mambisia mabiko ni mogie moka mose wa muo na ambisia witi na witi wendekana wangili maneli bukwabu na wethia tayali mainatio na ningine matuku nizimo kwabu na nitwetie andu kana mundu okatuthoya ng'ombe na mbuis kya kindu kila kyonthe twaina kyo kila tutona kwata mbeza kwa makubi ni kana mwana akabikio thi kwambise witi MUSYI wo wiwetambikia vono vikite muthya na vaina vandu wange makwata ILOVIA isu kuiva sivitali wa KENYATTA atulikite kwoko maleli atulika ku malata tu mavindi ngina makaa ona nyamazika na ningine bawendeze witi na ila waendeze witi no kio wakaweza kwithia witi ni weta lambeza mbingi siabika kalipo milioni 3 na ningi okela twaina cho tweambia kwitia andu musaada ni tuomba ni siarambi na tuomba ni arambi ni atu nengio mbesa tuomba ni arambi ndi tuambise na WhatsApp matu nenge mbesa ngilima 8 arambi ambe atu nenge ngilima 4 na 50 na arambi akatatu atu nenge ngiliana na ningi ona mweshimiwa na ageno watu support ona ageno watu tethise ta mundu na ningi ni twabikie bandu weza kwithia mwana ni wabutiwe nekalile sivitali ona ndamba KUMA anu ekalile bukondo wa mbilu na kwawo ini twibite milioni 1.7 na twatawa milioni 1 na ngilima aneli mwanake una ula isitwa yake wetwa Peter Munyao anathukuma atandeleva ngalini cia kuthinzi cianza vala wakwatia mbanga kisioni cha molo endete nzi ya Sudan mwana ju ni brother wari mabatha nendelewa ngalizia ndani matransisti angwaje mbanga saitana zio tuko endere Rwanda eroge njambe aje kumabwa arwa KENYATTA KENYATTA no ende na wiji mwana ju numye bana ayu mona na ine ya ende na muno bi ende na ure ka kwajiri kwadio ngai nundu peda jonde mwana ju kumande gwira jonde peda jadelle kila kindu jonde jare biyo bakona mangwe monde ni mare ndo alina ndo mundu lo na balwanga no mwana ju hangi mezulu nyako bandu thukumanga akabalwa asima mwanake mwiwetakana mwana wono wone wikwate ko na yune makuliano mangonze kumalilikana kumatethesya na ILOVIA isu nikana makavikia na kunengwa mwana wo ni ungami wa sivitali wa KENYATTA ulolete kulecha mwana wo kwawo nizo tutaitwe na kupika bwithi mbene tina ona tuina kindu
ona tunathiä na kitheka nijo tunenda twikale nakyo ni kana moka meze kwima kana tuteo kana ke skulu na nina ciana cie skulu ina nina elime university na nina elime za secondary na kwa wo inye ona ndizi undungwika ona ndizi na mbizia ba twika aguna muse wakwa nwa wa yene ka aguna ngo akwebya ciana isu nondo turathethezwa kweba bizi ni mwana uzu kome uzu wa ume uzu akwati accident kwa unye ni kula ciamba itu batoneka ethabe uno murona kumbika mbaitu kila mundu onzolo kupikia kwiwa wasi uzu kana kupikia kwiwa neni uzu mbaitu akapikie kwika akapikie kwiwa kitetwe no neni uzu tupikie uthikone kwa mundu onze lo kupikia kuthi kwiwa emukite kondo opikia kwiwa tutethia ithieta muzi wa NZOMOI wa ndungi na ciana ciake ona pamwe na muka ithi ningupikia kuthi onengane namba yakwa nayo niyo 0713 75 69 13. Asiyami weta ungami wa sivitali wa KENYATTA wenda mbilu esu yevitwa yonthe na yumaina utonyi wa kuiva silingi mbewa milioni 1 ndilivoatia vilingwa movo kuma kauntini ya Kitui. Neta Onesmus Chalo.